Cześć! Dzisiaj będzie wspomnieniowo i sentymentalnie. A na tapet powędruje taka oto wiertarka dwubiegowa PRC 10/6. Ta wiertarka była w moim domu od lat 80. Mniej więcej miałem 8 lat, kiedy moja mama przyniosła do domu taką oto wiertareczkę w tym oto pudełku z takimi akcesoriami. Zobaczcie, to jest wiertarka dwubiegowa. Wygląda ona w taki sposób. Tutaj ma właśnie te dwa biegi. Tutaj poniżej ma przycisk blokady obrotów, a tutaj to czerwone to jest bezpiecznik. Powiecie, niezłe archeo. Zgadzam się, ale w tamtych latach celmowskie wiertarki były naprawdę bardzo pożądane i właściwie były w każdym domu. Zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. Są tutaj takie oto klucze oraz takie gumowe nasadki. Właściwie nie wiem, do czego one służą, ale wydaje mi się, że do odseparowania pyłu, który może się dostać w trybiki wiertarki podczas wiercenia. Tutaj jeszcze inne klucze, które pozwalają pobawić się tą wiertarką, dokręcając, przykręcając, nakręcając wszystkie poszczególne części składowe, które należą do tej wiertarki. Najważniejsza jest oczywiście ta część, która pozwala nam przykręcić albo odkręcić wiertło. W takiej postaci może to być wiertło albo do drewna, albo do metalu. No i taka wiertarka była ze mną od roku 1988. Mamy rok 2025 i uwierzcie mi, ta wiertarka nigdy się nie zepsuła. Co prawda nie była jakoś intensywnie eksploatowana, ale już sam wiek świadczy o jej solidności. Wszystko się zmieniło, kiedy odkryłem tą nasadkę. Taką nakrętkę, która odmieniła życie tej wiertarki. Wyobraźcie sobie, że niemal 40 lat po wyprodukowaniu tej wiertarki odkryłem, jakie to jest niesamowite urządzenie. Urządzenie uniwersalne właściwie do wszystkiego. Wcześniej miałem jedynie taką nasadkę udarową, której zresztą nie używałem, ponieważ nie było mi to jakoś bardzo potrzebne. Ale od kiedy nałożyłem tą oto nasadkę, taką zwykłą sześciokątną nakrętkę, świat się odmienił. Zaraz wam pokażę dlaczego. Nakrętka już nakręcona. Zobaczcie. Nasadka udarowa do wiertarki PRC. Taka prosta, najzwyklejsza, ale do takich zadań domowych idealna, ponieważ pozwala wiercić w betonie. Wystarczy ją tutaj nałożyć na trzpień tej wiertarki. Muszę tylko poluzować śrubę, aby lepiej cały ten udar wszedł na tą właśnie wiertarkę. Taka prosta czynność, a bardzo ułatwia życie w domu, gdzie w każdej chwili można sobie wywiercić otwór w każdej ścianie. Wygląda to w taki sposób. Oczywiście trzeba tutaj dokręcić, aby wszystko się trzymało. Na to idzie taka oto nasadka, która trzyma wiertło. No i właściwie urządzenie mamy poskładane i możemy wiercić w ścianie. A wiertarka celmowska staje się urządzeniem wielofunkcyjnym. Moi drodzy, w zeszłym roku szedłem na osiedlowy śmietnik wyrzucić śmieci. Patrzę, widzę taką oto walizeczkę.
Wiedziałem, do czego jest ta walizka, ale nie spodziewałem się, co znajdę w środku. Zobaczcie. Proporczyk zakładów celmowskich. Bardzo ładny. Taka pamiątka i dodatek do wiertarki. Taki oto uchwyt, który pomaga trzymać wiertarkę. Wcześniej nie wiedziałem nawet, że takie coś istnieje. Tutaj jeszcze taka zawieszka na klucze, która również była w tej oto walizeczce. Oprócz tego kolejny udar, czyli mam już 2. No i jeszcze taka oto część, która nie wiem, do czego może służyć. Tutaj liczę na Was. Być może jest to jakaś nasadka do wiercenia otworów. Może w drewnie, ponieważ ona tutaj się porusza na takiej jakby szynie. Ciężko powiedzieć, ale liczę na Was. Zresztą zaraz spróbuję ją jeszcze tutaj nakręcić na tą wiertarkę i wtedy być może będzie prościej Wam rozszyfrować, do czego jest ten element. Przypuszczam, że właśnie w taki sposób go się tutaj nakręca. No i do czegoś zapewne służy. Podpowiedzcie, bardzo Was proszę. Tak na chłopski rozum wydaje mi się po prostu, że można tym wywiercić jakiś taki okręg w drewnie. No ale w sumie nie mam pojęcia. No dobrze, zobaczcie jakie kombo już stworzyłem. Ile tych nasadek tutaj nałożyłem, chociaż oczywiście tak się ich nie stosuje. Można jeszcze nałożyć taki uchwyt, dzięki któremu łatwiej oburącz trzymać tą wiertarkę. Spróbuję to zrobić, ponieważ to nie jest żadna trudna rzecz. Wystarczy tutaj nałożyć, dokręcić tą boczną śrubę. No i mamy bardzo fajny przyrząd, który możemy sobie trzymać oburącz bez obawy o to, że gdzieś nam się wyślizgnie. No i na to znowu nakładam na przykład ten udar. No i zobaczcie, to już prawie pistolet maszynowy. No ale muszę Wam powiedzieć, że to jeszcze nie wszystko. Na Facebooku jest taka fajna grupa, która nazywa się Uwaga, śmieciarka jedzie. I wyobraźcie sobie, że ktoś wyrzucał, czy też właściwie oddawał takie oto nasadki. Jakżeby inaczej do mojej celmowskiej wiertarki. Pierwsza nasadka to szlifierka oscylacyjna. Tutaj jeszcze jakiś papier ścierny. No i wygląda dobrze. Tutaj jest jakiś element, który się uwalnia i prawdopodobnie pozwala to wymienić tą końcówkę, chociaż nie jestem pewien. Tutaj oczywiście znowu połączenie do śruby sześciokątnej, tej magicznej, którą Wam wcześniej pokazywałem. No i zobaczmy, jak to się połączy. Tutaj zdejmę oczywiście ten udar. Rączkę też zdejmę, ponieważ nie jest mi ona w tej chwili potrzebna. Chociaż właściwie do szlifowania na pewno by się przydała. No i tutaj bardzo prosta sprawa. Wystarczy w taki sposób połączyć wiertarkę właśnie z tą szlifierką oscylacyjną. No i mamy kolejny przyrząd do majsterkowania. Ale to ciągle nie wszystko, co udało mi się zdobyć na tej facebookowej grupie. No bo zobaczcie, kolejny udar. To już trzeci. Raz, 2 i 3. Chętnie bym wymienił te nasadki udarowe za jakieś inne przystawki do tej wiertarki. Ale zobaczcie, tu kolejna przystawka. Właściwie nie jestem pewien, do czego ona służy, ale mogę się domyślać, że jest to po prostu taka przedłużka. Taki przewód, który pozwala nam dostać się w trudno dostępne miejsca.
Tutaj z kolei muszę odkręcić tą nakrętkę, no i nałożyć na trzpień tą oto końcówkę. Gdybym się mylił odnośnie działania tej oto przystawki, to bardzo Was proszę, abyście mnie sprostowali w komentarzu, ponieważ nie jestem pewien, do czego to może służyć. Być może tutaj po prostu dokręca się tą część na wiertło, no i wtedy ręcznie można dostać się w miejsca trudno dostępne. Może podacie mi fachową nazwę tej przystawki, a ja sobie już sprawdzę w internecie, jak to powinno działać. No i na koniec absolutny sztos. Nasadka pilarka tarczowa, również pozyskana na tej śmieciarkowej grupie. No i zobaczcie, co tutaj jest. Drobne akcesoria do tej pilarki. To nie wiem, do czego służy. Też Was poproszę o identyfikację. Podejrzewam, że jest to jakaś prowadnica, ale nie wiem, gdzie ją zamontować do tego stolika. Tutaj jest taki ciaśniejszy element do pilarki. Tutaj mamy prowadnicę. Tu taka zwykła prosta, która jeździ po tej szynie. Wydaje mi się, że tak to powinno działać. A tu taka kątowa, taka ukośna, którą można sobie regulować. No i do tego stolika dokręciłem również pilarkę. Zobaczcie, tak ona jest zamontowana. Musiałem się troszkę napocić, ponieważ nie było tam wszystkich śrubek, ale udało mi się wszystkie śrubki zgromadzić. No i zobaczcie, mam takie urządzenie. Tutaj można regulować kąt cięcia. Zobaczcie, kąt cięcia tej pilarki w taki sposób. Oprócz tego, jak sobie odwrócimy, no to można również regulować w takiej płaszczyźnie pionowej. O, tutaj to jest. Zobaczcie, też trzeba odkręcić. No i można regulować pilarkę góra, dół. Przyznacie, że jest to świetne, uniwersalne urządzenie. No i ja bardzo się cieszę, no bo na pewno do czegoś się przyda. Zobaczcie, tutaj można jeszcze sobie wszystko ładnie wyregulować. No i znowu nakręcamy sześciokątną magiczną nakrętkę na wiertarkę i wiertarkę dostawiamy do pilarki. No i w ten sposób mamy magiczne urządzenie w postaci pilarki stołowej. Trzymajcie się. Cześć!